បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនតទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនៅថ្ងៃនេះវិលជួបបងប្អូនជាបន្តទៀតណាជាមួយនឹងប្រធានបတ်គឺជំងឺប្រព័ន្ធរំលាយអាហារឬហៅថាជំងឺក្រពះពោះវៀនណាអញ្ចឹងជំងឺក្រពះពោះវៀននេះទំបានមកភាកទេណានៅច្រើនតទៀតព្រោះត្រូវបញ្ចូលគ្នា ແລະກະແປະປະວຽນນັ້ນយើងនិយាយតាំងពីដើមទៅដល់តាំងពីមាត់រហូតទៅដល់ទ្វារធំបាទអញ្ចឹងគឺមានជាភាកជាភាកឲ្យបងប្អូនបានជ្រាបបានយល់បាទហើយមុននឹងចូលបន្តជាមួយនឹងប្រធានបတ်គឺក៏សូមជម្រាបជូនថានេះគឺជាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពជាយូរខែឆ្នាំហើយ បាទសរុបទៅចូលរជាង20ឆ្នាំហើយបាទជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ3ហ្នឹងរួមគ្នាសំខាន់ណាស់បទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលណាបាទມັນងាយរកបានទេ3ហ្នឹងគឺពិបាករកជាពិសេសគេច្រើនតែមានតែមួយឬពីរអីចឹងបីប្រមគ្នាវាមិនងាយណាបាទក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទាំង3បើសិនបងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពនេះគឺថាយើងមានកំភ្លេហ្មង ណាគឺ3ចំណុចនឹងឯងបាទហើយបងប្អូនត្រូវការសូមតាក់ទងមកផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈឬហៅថាពេទ្យលោកសង្ឃហ្នឹងចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រតាក់ទងទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធគឺ 02 98 11 25 015 98 11 25 088 លេខ 8 98 11 25 ណាអញ្ចឹងគឺ3ប្រព័ន្ធនេះឯងណាបាទសូមទំនាក់ទំនងមកបើសិនណាបងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពបាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC យើងផ្ដោតខ្លាំងទៅលើចំណេះដឹងបាទផ្ដោតខ្លាំងទៅលើចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងនឹងធ្វើឡើងតាមរយៈ YouTube បាទផ្ដោតតាមរយៈ YouTube អញ្ចឹងបងប្អូនងាយស្រួលណាស់ បាទចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពហ្នឹងគឺថាអាចអញ្ជើញចូលទៅក្នុង YouTube ទៅវាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទហើយឥឡូវនេះងាយស្រួលទេព្រោះទូរស័ព្ទណាក៏មានប្រព័ន្ធ YouTube ដែរឥឡូវហ្នឹងបាទគឺទាំងចាស់ទាំងក្មេងអញ្ចឹងងាយស្រួលក្នុងការទទួលយកចំណេះដឹងណាដោយវាយពាក្យថា EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងហើយដកឃ្លាទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពណា ABC ពលិសុខភាពបងប្អូននឹងយល់នឹងចេះណាបាទហើយចំណែក Facebook យើងមាន 3 មាន 2 អធិស្ឋានមានទី1គឺប៉ាងលីហឺហើយមួយទៀតគឺប៉ាងយឿនប៉ាងលីហឺហ្នឹងអក្សរខ្មែរអក្សរអង់គ្លេសហើយប៉ាងយឿនអក្សរខ្មែរបាទអញ្ចឹងយើងមាន 2 ហ្នឹងតំណាក់តំណងមកចំណែកเพจបាទចំណែកเพจយើងមាន 3 เพจ page ទី 1 EBC ពលិសុខភាពឈ្មោះដូច YouTube ដែរហើយ page ទី 2 ឈ្មោះប៉ាងលីហឺហើយ page ទី 3 ប៉ាងលីហឺ EBC ណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនតំណាក់តំណងមក page មួយណាក៏បានហើយងាយស្រួលរកណាហើយលេខទូរស័ព្ទក៏មាន Facebook ក៏មាន page ក៏មានបាទអញ្ចឹង 3 ចំណុចហ្នឹងបាទឥឡូវនេះចូលទៅដល់ប្រធានបទប៉ុន្តែក៏រំលឹកគំនិតគួរពិចារណាសម្រាប់សុខភាពហ្នឹង ឲ្យបងប្អូនបានជ្រាបបានយល់បាទជាការដាស់តឿនឡើងវិញណាឲ្យបានច្បាស់មនុស្សកើតមកភ្ជាប់ជាមួយនឹងជំងឺ 2 យ៉ាងជំងឺផ្លូវចិត្តនិងជំងឺផ្លូវកាយមនុស្សយើងមាន 2 អញ្ចឹងណាបាទកុំគិតថាខ្លួនឯងហ្នឹងអត់មានជំងឺអីសោះខុសហើយបាទខុសទាំងស្រុងអ្នកដែលគិតថាខ្លួនឯងអត់មានជំងឺហ្នឹងគឺខុសហើយកើតមកភ្ជាប់បាត់ហើយជំងឺផ្លូវចិត្តណា ផ្លូវចិត្តនឹងមានក្រេវក្រោតមានខឹងមានបាក់ទឹកចិត្តមានមូម៉ៅក្តៅក្រហាយបាទហ្នឹងផ្លូវចិត្តហ្នឹងដឹងហើយមាន stress មានអីសោះបែបយ៉ាងហើយជំងឺផ្លូវកាយហ្នឹងក៏បន្តបន្តមកមានតាំងពីក្មេងមករហូតអ្នកយ៉ាប់ឈឺតាំងពីក្មេងហើយតើមិនឈឺក៏យើងសន្សំតែជំងឺហ្នឹងម្ដងតិចម្ដងតិចណាហើយបន្តមកផ្ទុះយករបងបាទហ្នឹងអញ្ចឹងគេថាអញ្ចឹងហើយបានយើងត្រូវយល់ហើយតែកាលណាយល់ច្បាស់អញ្ចឹងយើងរៀនដើម្បីទប់ទល់
này bây giờ kết thầy dương ọt miên chứ ngứ dương ọt bàn xoay như rô chùm nè đang tục tuổi tì đó là chập đầm cao mà hơi bàn dương chập đầm xù quê xù bà ê bê lắm vì hô bê lắm vì hô bê lắm mà chẳng chùm ngư phần chật là cài miên tay chùm nè đang tế tớp ách đọt xài bàn nó ọt miên là ná chùi dương khéo vì dương chạy tì mà nâng đầm phần nhớ ná bà mình chẳng tế bà hơi nè bà hơi bà chắc khi bạn xong bật to chứ môi bật thiên bọt chìm ngư khôi bà bọn nằm lề ha bà chìm ngư khôi bà bọn nằm lề ha chứ đắng bọn lề ha dưỡng tăng bì bà tăng bì lừa đọt khảo mơ bì mọt tờ đọt mặc sai nắng tờ đọt thuyệt thông nắng nè chắc dưỡng miên chìm ngư nấy miên chìm ngư ở lấy chìm ngư bà bọn nằm lề ha ngày muốn phía tì mùi nó dây bì chìm ngư nè chả là acid cà phê lăng lư bà nâng bàn bình dô lai chịp hiện thì môi chúng ngư chà là xịt cặp bè nữa đằng ấy đó chà là xịt cặp bè nó đòi xa ấy đòi xa về cặp bè về rít giống về hợp a co cặp bè đó hợp a co cặp bè nó bị chà là như vậy dương hộp chà hơn rồi còn dương đi ấy chẳng ấy đó nó ai phải trốn ba ai phải trốn mà liệng co cặp bè nó ấy là chỉ tu tới sao là liệng chẳng ba chẳng nên khi mình thua cả thà thì bài ấy thì tiếp phải chồ chồ từ chúng ngư một phen tí pi về đầu ấy đó nè chừng ngư TP đi cứ chừng ngư rịa rằm rầy ba rịa rằm rầy bỏ bỏ ổn đằng ấy rịa men rịa mà đo mà cao thế là mũi rịa to chừng này và mũi rịa ba to chừng này nước bạn này thay dương hộp chừng này kho hơi chân thôi rịa bị chết pull bị miên bạn thì mê rồi chân đây à đi rịa nó cứ tha về rằm rầy bị chạm khay bị chạm năm cho nó bị chạm khay cho nó mà rẻ là hốt đó nó chẳng vậy chẳng đó mà ngày nó mà chẳng hỏi đi cứ chơi chừng ngư đây nó hay chừng ngư nó cao mình chỉ mình lúc chưa làm cái này ấy bằng màn tê mùi mùi ở phần một ba đây nó ba pol quân được hiệp chỉ vứt bao nhiêu càng nghe phải trăm tháng ngày và rẻ chẳng những tầm nào bạn mà nghĩa chôn một cuốn vừa men sủ lại nè chẳng chẳng đó bà chia prophet chim ngư rịa bà chăm ngay miên thì dạp bê dũ chập bì mùi khai lần bà nê ta rịa chăng ấy bà to chọc mà khai bì khai bây khai ở nâng tàu ràm rái ấy nèk là tàu lô hút bà mùi bơl khai mà chăn năm ấy chăng ta bà rịa tàu lô hút đằng ấy chăng ở nâng kì hào ta chặt tục ta rịa ràm rái ấy à mùi là dù dù mà đó bà nhìn rịa à nâng xên à nê rịa ràm rái nè chìm ngư rịa rằm rãi ai miền phòl bà phòl tờ đó chì vứt bà chăm thằng ngày nâng sốc của phép tù tử bà phòl ấy nâng chồng dây chắn chúng ta dân thua ca thua nghe về bán từ nay chẳng ngay một ca trên việc tiêm bán chẳng là nâng chồng dây chắn đó bà nâng việc bà phòl sốc của phép bà phòl ca nghe bà chăm thằng ngày nâng xùm rác cầm rác xá về miền phòl mình là ô bà phòl càng nghe bị chạm ngay, xem ra cầm rệt muốn về ái thua ở nét chìm ngư ở cầm lắng tuần đại chướng bị cá ái cứu thắt lo chỉ vật bản về miền nét lá còn là rẽ về mấy đi về mình chỉ ở đại ở chướng ấy vẫn còn là thao về bà bò càng nghe bị chạm ngay nâng cứ nét để cái miền sọc của phim là o xem xế nhá nè bà này sọc của phim ở miền pành hai chảo đấy to ta rẽ nâng mùi nâng bạn là mùi tiết về miền sọc của phiệp xem xong chỉ mùi chẳng cả là cả miền chỉ ngư nắng về ai thôi về ai rồi nhồi thốn và về ai nắng ở cầm lăng chúng ta mà đứng lúc sau đi phong đòi rễ nó càng là sau đi đó ở chiệt tật nữa rồi đòi tuần đầy tuần trường nó ai cứu nặng bàn là nắng ai cứu nặng bàn chẳng hãy bán bà dương trâu đăng thầy chỉ ngư nắng về miền lạc thật nặng giảng na bà chẳng bong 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 trâu trâu yul á trâu yul vua chừng ngư vì miền lạc cả nạc khóc khóc khăn nè nè tòa dương thua rụt vi này chay nè tam đàn vô đầm miền nè vì dạng mây chẳng tơ chẳng hãy bán tiêm tiêm miền chùm này đắng tiền nẹ đọc sài đắng phong tiền nẹ chư đắng phong nè chung cá nẹ lá ọt yul chê ta ô dụng bol khóc bà đọc sài mình trâm trâu á nâng vệ tư chụp bánh hà huynh ta tỏ miên chùm này đang cốt khoán dây đời khá lấy thanh chẳng chia bộ phết chùm ngư rằm ráy bà chạm thằng ngày miên là dạ bê dũ dũ chập bì mùi khai lần
chìm ngư rịa bà chăm tháng ngày ai miền Paul Papal đó chỉ vượt bà chăm tháng ngày nâng sọc của phiếp tù tư xâm rạp cầm rạch xa ra vì miền Paul mình là ổ bà Paul càng nghĩa bà chăm tháng ngày xâm rạp cầm rạch thông vinh cầm rạch thông vinh vì ai thua ở nhà chìm ngư ổ cầm lắng tuần đầy chướng bị cá rừng cô thân bàn đó là chân chân bà dương sọc của phiếp thòm đá vì mấy dê vì mình chỉ cháu đến phần bà sẽ nè sau nè tuần ấy đờ rịa phải chăm thằng ai tiết hết đờ dạp tiệt à, nên với ai chụp ảnh hàng, rốt sinh nhá chụp ngư rịa làm rầy, bà rốt sinh nhá nước rịa chia phải chăm, bề khang miền lê chiêm tiệt bà rịa khang tới chúng các chiêm tiệt, ai miền krun nhật nhọp, bà chúng các krun tiệt, nên cầu miền, khoa chiết tật, nên rốt sinh nhá rịa làm rầy nên khoa chiết tật, rõ tùng ngôn nó chư chấp khăn ông phụ viên nè, nâng chẳng hết á bà, riêng bê ý sọ cổ lô, sọ tùm ngôn chẳng bàn nè, bà sân nè chỉ ngư, nó còn miên chỉ ngư ấy xinh bà thaym nó vừa rinh bà châu khăn nè sọ cổ lô nó chư chấp khăn ông phụ viên cái đấy khoa chết tức, nâng chẳng hết bàn chẳng hết bàn bà sân đụi bàn bà chạy chẳng hạng làm chẳng hạng bà sân nè chỉ ngư nó còn điện ngôn nâng ái miên bà nhà nè chừng như ôm mà là lớp quạt miên chừng như AFC chẳng là sau cổ phiếu quạt ắt lõ nè hay quạt miên chừng như rịa rám rầy những run tiệt hết được ngôn tiệt và chừng đi chia ruột sinh nhà nó bong bong bột bột bàn chia điệp tấu ruột sinh nhà nó miên rịa chia phần trăm về khả năng miên lề chiêm và lề chiêm mấy mấy bàn lề chiêm chẳng mau pia về lề nè mau pia về lề bàn về lề chiêm mà bỏ lề mình lề cồn nhật nhọp quá chết tức sợ tổng ngôn chư chập không phổ biến nữa đấy bà đây cứ chỉ tập hết chấm ngư ruột sinh nhà đi chấm ngư rịa làm rải đằng mua là hại ở lấy dân dây mua là hại ấy bà này dân cao chấm ngư rịa làm rải đó là rịa mà đo mà cá luôn mấy à đấy rịa rò ngay chấm mấy bàn cao chấm ngư chấm chúng ngư rịa rạm rầy này bằng co lăng đòi ca rồi liệt phía phụ viên đòi bạc tử rí rịa về dụ mình bán chia sạch bởi nè khởi nhé bà bằng co lăng đòi xa ca rồi liệt phía phụ viên bà liệt phía phụ viên rịa về dụ mình chia sạch bởi ca rồi liệt rịa đào căn để thống hơi cạp sắc căn để chọc sầu hãy được nghe hơi về miền Paul Papal một nghề phụ viên nó phụ viên dĩa cho nó phụ viên sau lặng nè nâng chân đó ba chữ ngư nâng chữ ngư ở lịa đó lịa ram rái từ bốn trẻ từ bốn dương ổ tì họ ta lỡ mình đu nâng mình đài đi mình đài cao chữ ngư lịa đi sao từ ngày na mối và cờ đầu xa dương từ tuôn phol vì ca hụt chọc đòi miên bạc thì ri ấy chân tới na đòi chân tới với chập đâu mà lịa đâu phải lịa nữa ngay dương chia ba lọt trâu nói chia ba lọt chia vậy thằng nào mà trâu rồi cổ chia ba bài lẹ cái nạp xem xí với mình trâu chẳng việc bật to ca là lịa từ hay là rịa chết tập bật to hay vọt bạc cái đấy bà chết tập bật to hay vọt bạc bạn thấy về ai nấu khăn ông khuôn dương đó mình về ai chứ về nấu khăn ông phổ biến đó đấy đại thằng nào về mình trâu chẳng việc chết tập lịa chẳng tới rịa phải chăm thằng ai đâu nè chẳng chập đâu mà riết mà ngay pi ngay bay buồn pram ngay ắt bắt đặt năm mình bắt riết lố chẳng tới nè phải chăm ngay tịnh chẳng tới chỗ cằn khè cằn nằm ở nó cái háo chìm ngứa riết làm ra ơi từ bụng nó cứ về chập đâm cao trên pi à riết thoa mặt da nó mà đo mà cao nó thì họ ta lấu pin na pin đấy mới dừng để riết chờ giờ ngay nó chập đâm prup cao chìm ngứa riết đằng ấy ắt chia thì nó ở chia thì miền đi tha chỉ người đi chia tập to từ một lầu à muối kỳ riệng mà đo mà cá đã thằng nắm là chia tàu là nó xây đã đi ở thì mình chẳng việc cao trên pi sạch rương tầm muối đằng còn là tha riêng cay khla nó đã thằng nắm việc trấu đòi xa tay ca xong việc khóc rư cổ đòi xa thì cầm lăng xa là bao nhiêu nó việc ở bậc kế ngày đời chẳng việc ở chia về tới chia riệng chia phải trăm chẳng tận à nó chôn làm rẫy đòi xa chẳng bà đời xa chẳng hỡi ban dân trừ sắc xa bình đất mưa phục hết chữ ngư nâng ôi chúc bác
thà vì miền phân phía lẹ cả nạ dạng ná hơi đọt xa đài đâu rồi biếp nà nè à nâng bàn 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 hãy bàm chân tế ọt chánh tế ọt chia đi nâu đập to chân chân hơi nâng bọn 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 dồn lên á dồn là vì ngày đang tàu chân chung ngư rịa rằm lại đi bà co láng đôi xa ca rồi liệp nè bù viên đôi bạc tử rí rồi dạc về dù bà này thao về liệp dù bê dương ọt bàn đọt xe ai về chấm chắc là bộ bạn thấy về nông nông đang thấy về che ta có ca liệu dân chuộc chẳng tất nếu rìa ca dân tục chuộc tịnh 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 chẳng tất chắc là chỉ người rìa che tập trăm tập một chẳng tất mà rồi hốt đò về thua ở hội mục nghe phổ biến nó về lên đa lọ nó lên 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 thua ca bàn trầm trấu đó mà nâng về chân đi chia rừng mũi đại dân cua dồn là cua dồn bà chẳng ca rồi lia rì rì đáo càng này thốn cái hơi cạp sắc càng này thòi chọc hay được này hơi việc phạt bỏ một nghĩa là bác phụ viên nâng cho là phụ viên dìa phụ viên nế bà nâng hỏi bỏ bỏ một bộ bàn chế điệp chẳng chẳng đi cứ chìa phụ phê chẳng ngư rì rạm rai nâng ở lớp xua xùm đua thả trâu chìa ba là biệt mạch chẳng ngư chẳng trâu chìa ba là biệt mạch chẳng ngư rì rạm rai ní cổ dương trâu pra ở sốt này ការព្យាបាលការប្រើឱសថនេះបំណងរបស់យើងគឺដើម្បីសម្លាប់បាក់តេរីដែលមាននៅក្នុងពោះវៀននឹងបាទដែលមាននៅក្នុងពោះវៀននឹងឃើញទេប៉ុន្តែសំនួរសួរថាគ្រប់គ្រាន់ទេនៅអត់គ្រប់គ្រាន់ទេជំងឺនឹងបើសិនជាយើងប្រើប្រាស់តែពពុះឱសថដើម្បីសម្លាប់បាក់តេរីយើងអត់បានកែគុណកំបង្កើនកម្លាំងផ្សះរបស់ពោះវៀននឹងផងអានឹងអត់អាចព្យាបាលអញ្ចឹងហើយបាន អ្នកជំងឺរៀងរ៉ាំរ៉ៃនេះភាកច្រើនគាត់អត់ជានឹងគឺព្យាបាលខ្លះ 3 4 5 ខែនៅអញ្ចឹងអត់ជាទេខ្លះយូរចឹងហ្នឹងក៏មានអត់ជាទេបាទដោយសារអីដោយសារតែគាត់ប្រើតែថ្នាំហើយថ្នាំហ្នឹងជួនកាលដាក់មិនត្រូវទៅទៀតអញ្ចឹងអាបាទធារីវានៅក្នុងពោះវៀនហើយដល់ខូចពោះវៀនអានឹងកាន់តែខូចពោះវៀនកាន់តែយារពោះវៀនហើយដល់អញ្ចឹងអានឹងអានឹងត្រូវការពេលព្យាបាលទៀត បាទហើយដូច្នេះហើយបានថាយើងត្រូវអនុវត្តកលការទាំង2បាទនេថាឆ្នាំពេទ្យនេះយើងប្រើដែរប្រើម៉ារយៈនោះមកទឹកពីទឹកអីបានហើយហើយយើងប្រើប្រាស់ផលិតផលនេះដើម្បីបង្កើនកម្លាំងផ្សះបាទដើម្បីបង្កើនកម្លាំងផ្សះណាអានឹងអត់បានទេបើយើងមិនប្រើគឺអត់ជាទេបាទអញ្ចឹងដោយបានលើកឡើងអញ្ចឹងបងៗបងប្អូនណាបាទព្យាបាលទី1គឺសម្ដៅទៅលើការប្រើប្រាស់ពពុះអង់ទីបយោទិក ដើម្បីទៅសម្រាប់ពពុះបាក់តេរីឆ្នាំ8ណាប្រើឆ្នាំ8ទាំងទី1យើងអត់ប្រើបាននេះដើម្បីជំនួយគ្នាណាអញ្ចឹងយើងប្រើឆ្នាំ8អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែដោយបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងការប្រើឆ្នាំ8នេះក៏អត់ទាន់គ្រប់គ្រាន់ដែរគឺត្រូវការអនុវត្តនគរការគឺមានន័យថាប្រើប្រាស់ផលិតផលផលិតផលសម្រាប់ជំងឺរាករ៉ាំរ៉ៃនឹងយើងប្រើតែ3មុខបានហើយនេះសម្រាប់ជំងឺរាករ៉ាំរ៉ៃដំបូងប្រើ3មុខបាទ ហើយគោលបំណងនៃការប្រើប្រាស់ផលិតផលនេះគឺបំណងយើងធំបងគឺបង្កើនការផ្សះបង្កើនការផ្សះបាទអញ្ចឹងផលិតផល3មុខនេះចំទួហើយជំងឺរាករ៉ាំរ៉ៃនេះបងប្អូនត្រូវយល់ណាមិនមែនប្រើទៅឆាប់ជាទេណាពីព្រោះការប្រើនឹងយើងប្រើដើម្បីកែគុណពលវិញ្ញយើងទាំងអស់ឡើងវិញពលវិញ្ញនឹងវាទទួលរងនៅវាខូចមុខងារពលវិញ្ញគេណាក្នុងការស្រូបយកជាតិទឹកក្នុងការស្អីស្អីអស់ហ្នឹង នៅក្នុងការស្រូបសារជាតិបំពន់អីហ្នឹងគឺថាវាខូចមុខងារពោះវៀនអស់ហើយបាទហើយដល់អញ្ចឹងទៅវាអត់ងាយជាគុំសង្ឃឹមថាអូឥឡូវប្រើទៅបន្តិចបន្តួចស្ដួយស្ដៅជាអត់ទេជំងឺរាករ៉ាំរ៉ៃនេះបើចង់ជានឹងគឺប្រើកាន់ខែទៅវិញបាទ3 4 5ខែនឹងប្រើឲ្យទៅជាប់ណាប្រើឲ្យទៅជាប់អត់មានប្រើទំមាំទៅវាកែកុនបានសម្របសម្រួលសរេសរង រលប្រព័ន្ធពូវៀននឹងល្អឡើងវិញវាត្រូវការពេលពូជំងឺនេះជំងឺយើងកើតយូរមកហើយហើយវារហូតទៅដល់ខូចប្រព័ណ្ណពូវៀនអស់ហើយហ្នឹងមុខងារប្រព័ន្ធពូវៀននឹងវាខូចហើយអូម៉ាតម100នៃមុខងារវាខូចសឹងតែ40 50%ហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវកែណាកែសម្រួលសម្របសម្រួលប្រព័ន្ធហ្នឹងហើយអាការកែសម្រួលសម្របសម្រួលប្រព័ន្ធពូវៀននឹង យើងអត់អាចប្រើត្រឹមអុកសុតទៅរួចទេអុកសុតនឹងយើងប្រើដើម្បីសម្លាប់ពពុះបាក់តេរីតាណាតោះលប្រើផលិតផលអស់ហ្នឹងផលិតផលជាធម្មជាតិអស់ហ្នឹងបានកែបាន
ba à nâng bàn tàu ruồi nó bầm trắng ọt đi nó bầm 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 chấm đó và prà ở tàu giờ tàu prà prà ở tàu ấy chấm đây ha nó kêu bạn đừng thua cả thật thì bài chụp đẹp tạm cái này anh là vật cô cả số công việc nữa còn tới bay bay cả ta nó chấm bài chứ bà này thật chia ba lời prà sốt nâng mũi ấy nữa hay chia ba lời prà lời tập hợp thòm chia nâng pí chấm bài đó hay cô ca mùi tiền nó cứ ăn là vật ăn là vật cô ca số công việc và nâng chấm bài từ ăn là vật ơi vô chữ ngư mùi muối tòa dân dân há dân nâng bì chùm này à ha để dân cua tòm và rưu cà cua bà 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 chấn đâm nhờ tàu bong bong bồn bồn á xùm rạp chùm ngư rịa ram rai nâng cứ chong bình dân chùn bong bong bồn bồn bàn chếp chấn thà tiêm tía ca ọt mút này ca bà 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 hay xem nô xua tham mấy ban về thở cá pê du mấy chừng ngư nắng vì phù về thở cá cay con bò pon bù viên nắng xem rob xem rul bò pon bù viên nắng chẳng về thở cá pê du bù viên nắng về bạt một nghĩa nữa từ móm từ dương bạt rịa nắng nữa việc copy à chừng ngư rịa mà đo mà cao là nắng lươn đấy ở vào ba đây nắng rịa mà đo mà cao to chừng này nắng ní ở đây nó ở đôi chừng ngư chân thế chừng ngư đi thở cá cay sầm rùa thấy miên đập lên đập phong nâng thế để ai cùi cay sầm rùa bàn và thay dương prà trầm tàu sọt nâng tàu rồi thế nè cứ như bà prà sọt chia với chia như vậy nâng nè chừng ngư nâng nè chẳng hỏi bàn đi chừng đẹp chun bom bom của bàn chỉ đẹp chẳng chẳng nâng chia cô ca để tàu ăn what cứ prà đập lên đập phong bay một nâng chậm bảy nè tí mũi dân prà spirulina mà cá bầm bòn cao sẽ cao vậy đó tí pí dân prà prà ecstasy nằm bay bị chăng liếc hay tí bấy tức đọc cô đồng bồn nước prà prà nằm bay chui bạc cao hơn cạp xa nâng chui bật băng nâu nâu cái hào tha sợ tọa bổ viên nâng nâng cầm ơi miên ca lịch triệp nè dân prà chăng á ná ba chăng nâng chùm đọc để tí pí trao ạ nó vọt tôi bà phải lên phòng nâng hay cô ca sốc hợp hiệp ní cứ thay dương đạch thắt tao tình dồn bàn đây thay bà dương miên chùm ngư rịa ram rai nâng cứ dương thật đăng thay mình chết tật tù tiên bà đi bà đá đi bà tì mối cứ ham hôp à hà rừng à hà mình nghe rồi lê nế à nâng ọt ôi hôp à hà chân chân nó bong bong bột bốn á vì phụ viên dương bông ở sau phong bông ở dìa phong chân cầm lăng cân rốt tại cana miền bắc nhà bộ viên bị chán miền bắc nhà cà phê cho khnề chẳng là cầm lăng cân nó có việc sau ấy đây chẳng dương mình được tuồn tiền hà nương tì hà là tuần hà là nghề rồi lê ham hốp à ham ấp miền mi nông bị chọc nông băng chợ đầm ở ao thì nữa ham hốp à ha đặc mi hà lơn tức mê ba nó có ham đây ham hốp à ha hơ mà tê mà rích nâng hàm ơi chả ơn nà bộ phụ bọn lê hà ní bạ nà tòm xưng ở cực mục ơi rương chỉ ngư bộ phụ bọn lê hà nâng hay nghe nâng cống á nâng nghe sensitive á bàn ấy thao bị chắp từ tua rôm á tầm xuống chia đã kho chùm lấy màu tiền nè bần tái càng này dừng dừa đằng chân tới dừng bà thôi chùm lấy lên ai ai tòm chùm lấy tòa nâng lên ai ai bà nên chẳng phải chẳng phải nghe rứa chỉ ngư bập hết bập bòn lề hà nó nghe chứ chưa phải xét cặp bè phổ biến nó được rịa bị chạm ấy nó nghe ấy đó làm xuống hộp hà nó rịa nó to trong đây ấy tiết bập hay và chẳng nào vừa chẳng nó bong bập bốn ham hộp à ha cây chân này chân đàn pê à ha cây chân này à ha wick chop ấy nó có dương cắt bật thôi tới à ha nó phổ biến dương miên chỉ ngư rịa làm rai dương mình ai hộp bàn chọp lọp được kê tê ham hốp à há miền chiết chu đó dừng rịa ấy chúng cá chôn chết à mà chu điết say ở nâng mình tha rương rịa nâng tê sông bay chừng ngư cặp bẹp của viên sinh sinh có cái tòm đấy nâng mình bàn đấy hà ở nâng chẳng lẽ thật to mà tao ở nâng ấy mà chẳng đi cứ chìm riệp chun bong bồn bồn tẹt tôn tâm nâng chùm ngư rịa ram rai đó nè ba chùm ngư rịa ram rai đó cứ trâu cà phê không cà phê bá hơi ăn vật cô cà nó ngồi bàn mặt chặt một phật ba hơi ọt mút không cà phê phá phùa chùm ngư ní
chia chỉ ngư môi đại trong cà phê với liếc trong cà chia hãy ăn vật cô ca mặt trời tầng răng đó nâng bàn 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 chia bàn hay bây giờ chọn chắp có tờ rùi đẻ và lấy chỗ từ đó chỉ ngư thị bảy chỉ ngư thị bảy miền chỉ ngư mùi chết và bọn lìa hà đôi kia bánh giữa hà tờ rìa ràm ráy ở lớn hà thái tôi lìa mũ ràm ráy và chỉ ngư tôi lìa mũ ràm ráy đi với xuôi chiêng à chỉ ngư rìa ràm ráy đó rìa ràm ráy giáp chiêng và ba chia ba là tàu cà phê chỉ ngư tôi lìa mũ đi vì mình chỉ trao ấy nà nà thế nó xuôi lên và chẳng chỉ ngư tôi lìa mũ ràm ráy chia bộ phê chỉ ngư bằng hai bị cá bị bạc bọt trường thống rư có bọt trường thống mình oh. Để tăng tài cả lãng chia bởi trăm. Mình đã dạp bê dù nó tràn khai cho năm. Mà dân hát là tuân lửa bộ bởi trăm răm rây nâng nè chia tu tâu nâng cứ thao về đăng ấy thao về cả lãng căn khai chẳng tử rộp khai chẳng tử hay phía chia bởi sách ngữ mở nụ chắc nâng là bộ tuân lửa bộ răm rây bởi thật không mấy kì cơ mỏ và bộ viên cái nâu lọ cái nào là chẳng phải chẳng cao chụp một đồ chả nữa chẳng chụp ngư tôi lấy mũi ram rái chia một phần chụp ngư bằng hai bị cá bọt trường thống nó rứ bọt bị bạc bọt trường thống rứ bọt trường thống mình oh để tái để cất lắng chia phần trăm miễn để dẹp về yếu chỉ chán khai cho năm về với lia sầm rạp cá bọt trường thống mặt đỏ chân lo pi một phần tàu sam sầm này tì rứ còn lơ pi nặng cái đấy anh nói tôi lấy mũi ram rái vậy đó chỗ tục tật nên chúng ăn quỳ đang ngồi ăn chén, đấy, rồi một chén đây mình ăn, là tôi lấy một ram rai nó bộ, về mình bỏ bạc chia ba lấy phần còn là trắng đó, để là chỉ năm mới đó đừng quỳ chỗ tục tật dú sẽ rướng đó, mình là o thế đó, chỗ được là màu ấy thì mòm chén máu, mình o thế chỉ ngư chân chân. Chúng ngư phần phết này ai bằng coi miền bằng hà sắc phép trả tiết bờ mình bán chia báo ở chia sạch bài tiền đồng và chẳng hà chúng ngư nâng ai bằng coi mà bằng coi miền bằng hà trả tiết đấy bà chia báo ở trâu đó trong gì chẳng chia báo trâu bằng coi bằng hà và chúng ta quý chất nấu mục chu chẳng và việc bọt trường và bán là nâng chẳng ấy nâng làm ra vậy mũ là hết nó mới cất chìm ngứa tôi lấy mũ ram rải lấy dương đạp mưa ta mấy bàn cất tôi lấy mũ ram rải hay dương mấy những tam mấy bàn rịa ram rải chẳng dương miền á và miền ca bình dồn mình đứng tẹt tung rịa ram rải đứng đôi sao về lịa phù viên cho hợp là hốt nữa đọt sai ở tránh phía bàn về thấu đứng rịa ram rải đó lấy những tôi ram rải chẳng mũ là hết để tôi ram rải đó mạch mình chúng ngư tôi lấy mũ ram rải cất lắng đôi xa tại cả táp xăm khné chơn và tí mũi cứ cho na phù viên sáu mình ai chụp rung cả sầm lầu bàn và miền đây thật sáu cho na phù viên tí mũi đang tam bất cả bọt trường thông robot manu mà nè nó nguyên miền cầm lắng chụp rung robot cho na phù viên đang thọ đang phong nè aha mấy đang rung nhà hà chả phong hãy việc bộ rôm chỉ mỗi nó cầm lăng chùm rung nếu cái hào ta sẽ xây ra sát bao phụ viên nó về thứ ca lõ chân vừa rung tràn cả xâm nó cho mặt rào và nên cứ việc sau giờ nâng sau giờ ruột phụ viên đó cái hào ta ruột phụ viên đó rồi gọi ta sẽ xây ra sát phụ viên thông nó sau giờ nâng à ha mình miễn cả sẽ xây ra cái chết tràn hào ta phải bờ và nâng chìm nói tì môi mấy thật sâu cho nào phổ biến chìm nói tì phí à ha nâng là bóng chuồn cá là ha nâng vọt sơ miên ở bộ cả sơ say fiber nâng cứ cả sơ say rục cái chiết bàn đây là ha nâng sơ bố à ha đây là lẹ cả nát sạch cho nên lẹ cả nát ạp cho nên lẹ cả nát mà sao cho nên nâng chìm nay à tẹt tôn cả sơ say vì rục cái chiết nâng ọt sơ miên đi kì đấy dân ta ní chìa bánh hà để nòm ở cao chỉ người tôi lấy mua nế tôi tuôn tiên chùm luôn là hà tạch bê phát tức tạch bê hà ní có chìa bánh này muối này ca chùm rung tài ba chúng cá là hà nó tạch bê hôm tạch tôi nế rư có phát tức tạch thò mà đá tàu miên chìa tức chúng cá là phát tạch tạch nế là phát tạch tạch có về chìa bánh hà này
Mùi tiết vây chắc sau cho nà bù viên. Nâng tôi dây chẳng cao chung phùa mà nó vây chắc thì chả ơn chẳng á. Cho nà bù viên có sau ý chẳng về ọt ai. Và rung tràn bà này mà đôi không mê nhá. Khoa ca hạt bán, khoa ca thua cho nà bù viên. Và chẳng dừng mơ mơ. Cả ta đây chung rung ở cao chung ngươi tôi là bộ rào rầy. Nó việc xong bà nhà hà chẳng. Nó việc xong bà nhà hà nì tích bà nhà hà nụ tích nhá. Cho nà phụ viên nó xôi, nó mùi. Ồ, à hà nó mình miễn cả sợ say rục cái chia tê. Vì ọt sơ miễn, chẳng vì mình bọt chương ọ. Vì sạch nâu tình lắng đó. Ồ, chùm này từ tuôn tiền nó bê khắc tích bê. Nè khắc ta chẳng ở bọt chương rồi ngày. Bọt chương rồi ngày lúc ta cả xùm nó lùi chẳng. Phụ viên dân quê nhá, bọn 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 đọc bị đàm tìm mất đăng á. Bộ viên thống bà màn, bộ viên thống mà mệt cả là. Nâng mùi ấy cho bộ viên tối bà màn, bộ viên tối bộ mùi mệt chiền. Dương hô bà hà miên độc bán chả ấy, tịch tịch chà chà. Đấy chẳng có chênh thế, bộ ca chênh một cái râu này vì cả lớn đôi cả ta bì giang. Cả xâm lâu là thấu chênh một cái râu. Thì mỗi đôi xa cả ta chùm rúnh bí à hà chà, ở bí à hà thầm mây. Đấy đấy. Cả ta chung rung bì à hà thamay nâng nôm áo dưỡng bọt chương màu nâng sử dụng. Xăm chư mùi nâng cho nà phụ viên nâng bật bọt kè. Rốt phụ viên nâng về nâu lọ. Đấy đấy. Nâng chăng ạ. Việc xăm chư mùi nâng chư mùi nâng chung nuôn là hà tiệt. Chúng cá là hà với tách bê. Vì bên toàn mấy thở máu. Vì bên toàn bình phụ viên phòng. Nâng có chẳng đại. Nâng chăng hãy về bên cả ta chả ơn. Bộ rùm cho môi quay cha cho riêng, bộ rùm cho môi nâng ca khoa thôi cho nà bộ biến. Chẳng thôi cao bên chứng ngươi tôi là mùa nâng ấy, rằm rãi nâng ấy. Và chẳng chứng ngươi nâng phục hết, chẳng là cao cho phùm nó chạc tiết đó. Và nâng mê nó có chẳng đây, có ai cao ở đây. Chẳng dừng dù là chúng cao mê khá lạc con. Còn ăn sâu mê là cả sợ say phải bớ, cả sợ say rục cái chết đó. Và lại nó mới tạch bê, nó còn từ tù tiên để sạch thật là hà. Đại vì mình có lẽ cái nạn tôi đó phụ viên là ó thôi viên sưu lắm. Chẳng có cao miệng đại. Nói chẳng nít cứ chìa chùm nách để bỏ bỏ bốn bốn cùi dôn lắm. Và chúng ta prăng chẳng bác. Prăng ấy trong lạch ta say ó. Và nâng bỏ bạn á tôi lắm mình sưu lắm mà nế bỏ bỏ bốn bốn. À lấy chôn tôi đó rồi biếp xịa bào. Chùm ngươi tôi là mụn ràm rầy. Xua xùm nua ta thở xịa bào là biếp mạch. Cảm xe báo thì mới bắt đầu tổ lỡ cả đọc sái đời prao bởi lợi đập hóa thoa mà chết. Và nó cứ đạch hát thử tập prao bởi lợi đập hóa thoa mà chết. Thì bí ạc nó vót cô cá sọc hợp hiệp. Thì bây hạt bàn bật thèm chui cho nàng phụ viên. Và nó dân thử đọc sái tạm nâng. Cảm xe báo ní ọt miên chạm bạch tập prao thăm ấy tế. Ọt miên chỉ ngư tôn lửa mũa ràm ráy ọt miên thử prao thăm bệnh tâm ấy tế. À quay đây tao bảo bật lật tập hóa nè. Bật lật tập hóa miền fiber nè. Cái đấy. Fiber đối bàn bình dồn ra là chỉ ngư nâng. Mình chỉ ngư tệ tôn khoa xa để chết cả sợ say fiber nâng. Đấy. Hay mùi tiết à hà về tạch phóng. Thì biết cho là nào phụ viên được sau y phóng. Chẳng to là chùm núi. Cứ rô bật lật tập hóa. Đấy rô bật lật tập hóa. Chẳng bật lật tập hóa miền pi bật hết. Để tao chui khi nông cao bật chừng thông sử dụng. Cứ tháo fiber nâng muối. Rư tay sổ lộ. Dương pra pra bật lật tập hóa xanh tiết. Đó đôi chìa spirulina mà cả trăm bánh pra á nâng. Phụ án nó mùi chìa chìa bật lại bạch tóng. Đấy, dương khóa hạ xa là chìa nâng khẳng. Nè khá pra trâm tại spirulina mà cả nó có chìa tu lì mũa ràm rai nâng đây. Đấy. Chìa sẽ chạc chạc nâng. Chúng các pra thẩm nâng có chìa. Bạn nằm dương chìa bá dương đạ cực mục tử. Và chẳng spirulina mà cả tức chlorophyll tàu pra, ester si tàu pra. Tức chlorophyll chui xùm rùa lòi miền chiệt tức chả ơn. Nó xùm khăn phót đọc sài chiệt tức nội bàn cực phòng của cha chăm sâu thế. Và hãy nẹ miền chỉ ngư tôi là mũa ràm rai nó còn sâu phật tức đấy. Bởi dây chăm tàu phía chả ơn chẳng. Chẳng hãy bán dương tàu pra tức chlorophyll lý chù mùi nâng ester si. Nghe nế. Và chẳng phần lực tập hòa lưng cứ chăm bạch tàu pra nó ọt bà ba đấy nè. Để tôi là mũa ràm rai. Bên xùm nô xua ta cho à pra đọc sài chui phliêm hơi về thủ là xua chục pra phliêm nâng ai bà nó chia đấy. Ở đây
Càng nay dân chôn từ đó chỉ ngươi tôi là mua ram ráy. Mình là bà chia hay dân chụp ấy đó. Mình đi thay dân trong thay tòm. Bà mình thay tòm tế viên là cao tiệt. Đấy. Chẳng chỉ ngươi tôi là mua ram ráy. Thì thử sự cua túc nâu phần lật tập hồ. Sẽ mẹp chui đọc xe rai không ai tùl. Đầm bay chui xe đa phụ viên nâng không ai việc khôi. Bà nâng trong phần dụng chung bong bong bồi bàn chỉ điểm chấn á đó. Nè khá là trẻ. Thà phật phai bơ phật tài ấy hỡi. Bọt chướng á, bọn là chung phật tiết á. Bà nâng chẳng á, chô dân chô chỉ ngươi tôi là mụ ràm rài ấy. Ấy dân chẳng chia, chia mà plate nâng mạch bán. Bùa dân sần xăm à bánh hà nâng tăng bì na bì nây máu. Sần xăm à bánh hà tùl nâng, à bánh hà sâu phụ viên nâng bì dù á, mình tâm mà lợi tế. Nè, chẳng dân công kết thắng phật hỡi chia hãy chụp thay tóm ọt ấy. Bà chẳng chia ở bàn dũ rồi thay tóm. Hãy bà dân kết ở đất đo tao thả. Mù là hết là dân mình thay tóm nâng anh. Đại nôm bà dân cao đại dân ngư tôi là bộ ràm rầy đồng anh. Thế đấy. Bà dân thay tóm ở phải bơ thử miến. Tại bà bọt chứng kia đã à nâng không. Tại solo của bà anh đấy. Bà bọt chứng kia đã ơi. Ở chạm bạch tỏa cao tình chỉ chụp ngư ràm rầy tê. Hãy dân mình chân ấy tốt gái tòa ràm rầy. Hãy đòi chia chia chân. Prao mà đoàn bì đoàn chia nó chân ở chia chọc lột ở thế. Chỉ ngư tiền lái trâu thay tòm đó. Bà ơi mình thay tòm tí dân cao đây. Chỉ ngư xinh xinh coi chân đó. Đòi xa dân mình thay tòm mà bà cao đó ngay. Bà chân nâng bình dô chung bọn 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 chế điệp. Ản là vọt nó cô cá sọc hợp hiệp cứ tòm chùm này à hà. Nó chỉ ngư nó tòm đôi chỉ ngư đi đây. Nè, đôi chữ ngư rịa ràm rai dạng này. Bà tôm à hạp áp mi nông bà chọc nông bằng à, nó cắt bà thôi. Vì bùi bà chú, thôi tục của viên là nâng chẳng tôm sân. À rịa có thư tục, à tùl có thư tục đây là nâng. À ọ nâng. Tôm à hạ cây chân ấy à hạ vịt chọc tùm nợp bà, mên đi ta cùng hộp chân bê. À hạ cây chân ấy miên hamburger xăng vịt nông bằng ấy chân tớ. Đây, hộp đá bà hộp tay tui cho cùng chân bê. To mà ha để miễn chết chùa đôi chứ play là mút miễn play một khút để chết sài play là mút mà sẽ khóc đôi chứ lòng play là mút đấy nè mình một khút đi một khút ọt ao dừng tuôn lên là mút miễn chết chùa ba này đã tới tuôn là nó chẳng tóm à há miền chết chó play là một chay chỉ vì sao à tung đá và tung nâu toàn nên nó cứ ai nó ai hộp tấu tuôn là được khăng chẳng to mà đằng hộp play chớ chùm nuôi bọt trường thông cứ là hồng tùng và hồng tùng chùm nuôi cắt mình thôi à há sạch tràn pì nhé bằng cân và lại bài to bài bàn tràn chẳng nên chỉ cô ca để dân tàu ăn được nó bằng một bốn. Bà, phụ chữ ngư tôi lấy mũi nâng dân hộp tập đi tập đạt tam ta chất chóng ọt bà nê. Phụ à ha ọ nâng à ha vì ọt miên cạ sở say phai bơ. Đền chấn với chê tật tôn lấy. Dân miên cạ sở say phai bơ sở say rút cái chết bì nà mộng đài lập hồng. Chấn tỏa lấy dân rô chùm nùi nế. Đôi bàn lực lần mình thân ế bà lật phò lọt nâng à thờ bà á. Họ, tí bầy hát bàn. Tao hát pran, ba chung ngư nung chăm bạch tao hát. Hát nung lâm bay ấy, lâm bay oi chó na bùi nung vi bakai. Oi bùi nung vi thuê chó lâm na. Ba yung mân hát ot bàn tay, đa bong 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 bong. Nè hát pran nung sâu miên nè tù lì mũi và yay chom tàu. Nè hát pran nè mân nghe tù lì. Miên cạn nè bì xe mũi mũi. Nè chân nè bọt chung bọt tay xuống mọi bùi nè chó na kê lò. Nếu như cái họ lột ấy dân ta chẳng có cho nào bộ viên lõ kia tù lê. Bà nâng chẳng chìm điệp chung bong bộ nợ bàn chìm điệp chẳng ấy ná. Bà chẳng tẹt tôn chừng ngư tù lê mũi ní. Cứ dân ta ăn là vọt cô ca bày nâng. Mên ấy tha pra bật lật tập hấu. Đại mên sạp. Hơi tôm chùm đây hả hơi hạt bàn bật thay mà nâng tàu rụi bởi nhai lên. Nè chẳng dân chạy thay tôm dư dư tàu bởi lên ai ai. Bà chân đi chia ca chẩm điểm chun bị kiểm bát đại chia đầm nang cầm hôn EBC nhé bà hay chân ngư bộ phận lìa há dương miền bay ai
tì mũi chừng ngư chà là xịt cặp bè lần lứa tì pi chừng ngư rịa ram rái tì bay chừng ngư tul ram rái và chẳng về miền đào tàu và nè chừng ngư rịa cặp bè phổ viên nè chừng ngư tập bao cặp bè phổ viên tôi chừng ngư đồ bạt nợ bay tiệt nè và nợ bay tiệt và chà là đây nó còn tê vậy bà bộ chừng ngư thoa mà đá miền bắc hết về chà là và chẳng dừng gì cặp bè phổ viên nắng men tích chừng ngư thế là cặp bè viên với miền bắc hết chừng ngư sinh sinh cái này chẳng bàn lược là lấy ỏi bong bong bồn bồn về nhẹ ở chỗ bà và chẳng là lấy kiểu bàn xong và chọc nấu phe tì pi và nâng được cho vì phổ viên nấu chà là tiệt nấu một phe tiệt bàn chọc nè và một phe pi phe tiệt bàn chọc chẳng bong bong bồn bồn ai vô bàn ấy đập hay đập tiệt đập hay đập tiệt đâu và vừa đập mà đón chuồng cá dương toàn bàn chắc bắt đập bị bay đón ấy chắc tới chết thật đập tới vừa nó về bên được khát ấy và chết thật mưa chết thật đập tới bây giờ lấy miền đầu bà ấy sưu phật đối với máy phải cho bọn đây và sưu hay dương vô tới đó là về dương chứ rồi miền bom ôn dương chứ dương đằng hay bây dương ọt chết ấy xó sẽ cho cái thả chúng các cái thả chết chúng các cái thả chọc sẽ cho cái thả hay nẹt lá cái tha trầm trâu nẹt lá tha mình trầm trâu đi tha đầm bay hồi từ lui nương ảnh nè vị trẻ nên chẳng dương đầm bay tụt tuôn rương on nương đây dương miền chấm đây luôn ảnh hay bây dương ọt miền chấm đấy anh chú đòi xe cái tha ấy mà anh đang cố đòi cái tha đang có bấy chết thằng có bấy cái đại tâu rồi có cái tha xé chết thằng tha xé đại tâu phải tam bất cố so nương mà nương quê chẳng ấy nhà nương máu bị dương quê là ngung do ọt trẻ nè sốc của phép có đôi khi nếu rương rau em xin xin có đôi khi nếu đây và chân tìm tiêm miền chùm này đăng tật khoa chùm này đăng vào bà ơi nó bỏ bỏ bốn đó và chân bà xin là ban tu sản là hơi complex chui share sai video đi phong nó to to khi nếu ở bỏ bỏ bốn bốn đặt tí nó còn chè còn đăng còn vô mà đập bây chìa phải giao nó chùm này đăng và ôi chùm này đăng tàu kế ban chùm này đăng màu vinh nó bây giờ rương thoa mà chuyện bà chân xong ọc con xong chùm rếp lế xong rạp hiện tì bí nây chùm ngư bộ quan rùm lề hà nế dương nâng chô hiện tì bây bằng tỏ tiệt bà chân xong ọc con chuốc nên nộp hiện tì bây bằng tỏ tiệt bà